Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baru kini kilom ki khobor bamda kasngi. Kasau tarik unai wing kadi kasngi kerpang jong ki nongrem hajula Meghalaya ke Hills Farmers Union kanya chakmat ya kati kasngi. Na kaliang kinong yalam ke Hills Farmer Union hai ke jing yalam u president uba commander Shangkyang kilalet banya kendu yo menteri rangba menha ka khat pratrik urisau banya kren halor ke jing rakhe ke sngi kerpang kinong rep lane ke Meghalaya farmer di ka banong ha ka sautrik uno pra arhajar arpulai. Kaseng ginong rem Hills Farmers Union HFU kilayo banya kren ya menteri rangba ke jula konrad ke sangma halor ke jing jah ki than khapun basya akta ya kinong rem. Uba commander ulo ong ba ke rakhi ya ke Meghalaya Farmers Day ke deban kin mau ba kinong rep ki de kinong besa ya ke jula. Kanang bagi pat ba kin sngotu bat kumju ba kin burom ya kinong rem. Uba commander Shangkyang ulah phak tuklar halor ke jing syapen julor ki marrem bat syapen de ki pat nong rem ki badon ha ki than khaput ya thu shakilat pathai khubor. U President ke Hill Farmers Union, uba Commander Shangkyang ulay yathu ba nagapor siya kapor kaseng kayo jingtip ba kinong rep ka jila, ki ba siyang hakitan kaput ki ju siya apendig hakibor ka sorkar Assam. Dangshen kaladon ka jing siya apenjulor yaki marrep hapo kasinong, lapang up West Jantia Hills ha ka bahadu nrupoton AA using, ula siya apenjulor hakinong syongsnong ka Assam, kalalong ka jing linyar yaki nong rep benrap u President Hills Farmer Union. Utai Presiden ukentu ka sorkar bakan yarap yakum kita kinong rem ki belasya penjulor ki marrem barha keju kapor banyakren bat ka sorkar Assam bakan penti kenal bakinong rep kim dei bansya pendi. Ngalor kini ki isu ki badai kejingya jo kinong rep ni haput kawai bangi lawan ni kenu nang usia minta kasih kalau nak minta ba menyo ban rakhe ya ka sini jong kinong rep ya ka ba ni khot ka Meghalaya Farmers Day kebakiatip ke Government of Meghalaya kalau patra ya ka notification ban itu ya kena kasni juk nong rap kata ka South Rig December ya kamdai syu ka sni bang isu ya rakyat itu dari kelaban mi dan notification dari bro kuai nomor ikwa ba baro ki ba kini burom yu nong rap ba penbiang ya ka bam gadi ka ba areng ilai kran ro ha ka bede kini ke jingjia hala pangap dangshen ha ka ba kladon ki jingya kerja kumba filetip de angto nakliang jungi ngila ai kublai ya ka sorkar kelala ban dem bat kinong jungi kelala ban lek ot biang ya gitu ki mengilawan pek idalade de ngilala ba kinong rep kilayo ban ot sup yu ba anta ke jingdon ki bor paharan bar arliang dan rai ke ke bangilai keren badu kelong nikwa ba laknuk no gitu nong rep ke balasya penjot yi usieng nang tapat ki wei bat laknuk no ka sorkar kan ai ki jingyarap ya kan yang next kamba usia mun sa betha iki bor balik mi balak nom no kinyo jingerap kum dan usa kuwe kalong mi rup kauton usieng keladu no hakan ke jingnya kaja tangshan nagleng jong jero secretary jong kahil Farmer Union pa Alfan ilale chatisha kachar nakamta ke jingnya jukinong rat hijing sya kadai hapo asami tamba bagi dei ki parado personam ki jongi tengila lek jongo hangtai halo ke jingnya ka jongki ya kenero ngilapan sengo hau siam pangilak kerparu ibu ba unyakran bat ki bor Assam kinum pendik yaki priyo gijongi ibarat bariang hak teka jela Assam kini hi di katuk ne kimat ik pangila yakran akomodasi ladap hi kan mau nakleng jungi kum ka Hill Farmer Union hi nadu unswa ngila seng ngene ka seng nakamta banlira ya cibun ki memorandum sa sorkar hawai kidon ki bomla banlong kidon ki bala abala long kum kenuksa ka Farmer Commission kadi ka jingdawa ka jungi hak ka sorkar kelawan ra dan nakleng jung commission ro kelah tu klari di babun ki department kumna ban penbek renti ha bede bekejing yaki skim bat kini kitai nama ka commission ka doni ka bor wat pan somon yaki department of affairs lese ki ba bomya ka kum kelenti ka badai ban le nata kum kanuksa ha ka bede bat kene ka fokus project ada pikan mau ha ka bor covid nakleng jungi ngelai kendo ya minister ba ban taidor ha ka tu ka bor dan nakleng ni sungu ka government bakalawan ra itu ka skim ban ai jing yarap san hajar wei no rap hoi kini kedi katok ni intervention ki bala banyaram teri nakling jungi hi ni kwa ya ka polisi ke ban biang hi ka bala banyaram ki babun kiliang hasalun sar hi kinorap de kumba kalong mentahi ngidon gejing ya dei kebajan ber government abangi pha igno ki dor khas kini tai ka don hi ka respon ka positive respon nakling juki ri bangan ong pada bekelayarap adu kata pada ya kata kandang simpor
te mengingit scam bahkan yai long positif ke komen ya kino ki mat ki bangi ni lek dan bun kli ki snong belasyak penjot dang chen hari uslam ya katur kim 4 pelai te kamlong tang hamok wat haki babun ki jakar kim 4 ai ya kan ke government kadon kam man ra ya ka skim ke ba kerpang ka fund ke bala ban bu pa korpos fund kenang bahag no ko por kila ban ai ke jingyarap dan rei ayo ajing tim baka government kala ai boru yaki DC kala mang kumba san prolak tingka ban la ban ai hak no ka kap badan izin penjualan dan rei pada kadon izin penjualan hak ke distrik san prolak keempat biang ngis kam government kan katang yai pen he ya kenika jingyarap ka bari tak izin penjualan ka por mai government bak laknum no ka input cost input price ngila ban ong syukum kan uksa mentala da ka pai thong ya ukubi ka poi shipo tingka teng ia di pra tengka ke jing du nong ke jing kelong ar tengka te kalau kum ka support price ke ju ka pon te ngikwa hiba laknum no ka government kan don ke kenja komiti ke ban pek ke ha kan kom ngia rep bat kat no exactly ka lot wala da kam no exact ngi yo hi ke jing kai la unom no mare ujongi te ya kan nero ngila dan ke jing kren ingi scam bakan sadon chen ka komiti se ke ban pek ka bala ban bu dor mengim kwa ro bagi nong bam ro kin sha nong saya bakin ong kin siu palat put teringim kwa hiru bakin ong dapat kin du nong nak ke jinggot ke bagi kita stop